Нас спущит, така мислица и нема стане више. А јас би ше ја поставил. А? Ти сам прашал малко како се зушко. Ке си пативо со? Ма јас, да он не најбој се бој се згуби. А кај? Најбој се брех згуби, ти човече. Снимаш? А ти више за тобо, онда. Ма, па сази, онда нам могли бути готова батерија. Нема шо си је? А? Ти си за ваш је? Ти дехна. А што тоа не ни разгорело? Капе ми греже на километ. Десно сам ова згушто, ото прије. Се така не е боле осот сухи, кај би се могло намнути. Опче се намнеш намнути, е так не бежи у гуме. Е, как се напумпа у гуме?